Mae Uumar wedi bod yn brysur iawn yn paratoi i EP newydd a gafon ni gyfle i gael sgwrs efo'r band yn ystod i ymarferiad ola cyn recordio. Wel, Robinson mod i bigo Rhys i fyny, ond nath o gysgu'n hwyr. A ia, lle ti arni? Iawn o. Ie, safia rant yma pan ti'n dod i fanna, achos fydden nhw eisiau ffilmio rant. Dan yma'n music box yng Nghaerdydd yn ymarfer ar gyfer recordio EP, ail EP ni. Dan ni'n recordio hwn efo Mi Gwynedd. Dy'r EP gyntaf ni oedd e'n lot o syniadau gwahanol pobl a ni wedi twlu nhw at ei gilydd, ond nawr ni wedi gwario fwy amser yn gweithio yn ei gilydd a ysgrifennu fel pedwar. So mae'r EP ma fi'n meddwl yn lot fwy... Mae'n dangos sŵn ni'n well na'r un gyntaf fi'n meddwl. Ie, gan bod May sy'n neud o, mae o obviously wrth i fod efo sŵn gitars, trwm. So mae'n siwtio ni dda, da ni'n neud un track mae'n fatha, gyda feto, tro fyny. Mae'n chip i fyd. Mae dda i ni, da ni'n skit. Ie, mae Tom dy'r un mwyaf laid back. Probably boi fwy o laid back fi erioed i gwrdd am y mywyd. Mae'n gallu bod yn frustrating ar y degau, os ti eisiau fod wneud rhywbeth. Mae'n dweud, mae'n wneud o wedyn. Dwi'n trio ngorau i fod yn laid back, ond mae'n anodd e. Chos ti'n gorau gael un person bob tro. O Liam mynd fatha, come on boys! Neu ti eisiau torri fewn i 2 pennill kitscan, 2 pennill kitscan. Depend. Os pennill i'r 2 fedd yn y gyfan. So hanner pennill fi, pennill bawb, kitscan. A dyn pennill cyfan efo pawb. Pen ti, mae pennill yn... Y 2. Ie. Loops. Ie. Fine, pennill. Oh, fuck's sakes. A wedyn... Hanner pennill fi, pennill cyfan fi. Sorry, bod na fucking ofyn, ni'n fucking atab. Na. Gael i nod arno bapur o'r can. Mae'n mynd yn iawn, mae'n bach yn frustrating, mae'n lot o... hynna'n mynd ymlaen. Mae Sean yn benderfynol bod e'n gallu chwarae drums, mae'n benderfynol. So erin pan ti'n ystod o drums, mae'n leid ers y dechrau, a mae'n jyst yn mynd, Llyr, pan ti'n mynd... Nid o fflenna, ti'n meddwl... Be fan i gyda hwnna? Ar ôl y recordio, y dydd wedyn dwi'n mynd i De Affrica am ddeifis. So hwn yn literally fel, hwnna di'r unig penwthnos sgennym ni, fe rai ni wneud o'i gyd yr amser yna. Fe wedi bod bach o rush job. Sa'n gwybod, fi ddim yn gwybod oedd e'n mynd tan nawr. Na, war teg, so fe wedi stop o siarad amdano fe. Rhywbeth o Monkeys? Ie, dwi'n gwrdd fel oes dal amdano fe. So dwi'n technically'n gweithio, dwi'n mynd i fyw efo Monkeys am fis a hanner. Fatha, ma' nhw'n deud, o, ti di fyw efo Monkeys, gyd i chwarae nhw, ond na, llai cachu fydda. Fi'n meddwl, dyna pam oedd Sean wedi dechrau'r band oedd jyst yma bod ei gresgus i fod yn frontman. Mae'n absolute joio syniad o fod yn frontman. Bod probably'n 50-50 rhwng Tom a Sean yn canu, Sean wastad yn rhoi yna'n ganol y llwyfan rhywsut. Sy'n lle sy'n set o lan, rwy'n y canol. O'n i syth o riff ta? Mae'n o'n ei ten to. Wow. Mae'n bai? A mi fydd yr EP allan ar label Jical yn syth ar ôl i'r band stopio ffrio. Yn i gallu yn eto.